Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudie musangi. Amen. Onyola jowela su la bonu bwa wenge di malalanga o Korinto ni londe iba bepasi bao mutoba mwemba dum na minei. Nde na di malangamo esele biso dilonge o bwane la Yehova myenge mwenge se mwendi mumatanyisane. Se mwendi mumatanisane mwendi onyolango namba onyo la Yesu disungabe ako tibiso na maya dube mun mwendi ania bobe mula ngomwa bwa nambale dube musunge ditatanu nuwa ne diwa jongise masoma na wa awa numalonde biso na te na tongwa na elongi na disise wa bebe namse ni mponda ne yala di mala nolanga o malunge masu na la Yesu Kristo. Amen. Korinto nilonde iba bepasi bao mutoba mwemba mulonde dum na minei oten e tila bena losi lata mulemlem mekokoso na ba basi dube ebanja njikalambo temela sim di benno obolane kanisi tem na sime to njika jala tane le otete na mwenen na muititie. Amen. Bona tete na bona yeye kasu nyama use na bobo yene be bayoki bola biso mpo iwo didimbea didimbele janda lasu la bela Kristen. Tomototomo aima ya be Kristen. Towende muna mutatedi nyabosangi buka bese nde moto te amatimba nde Kristen. Timba la Kristen di mabaise moto na aposi. Din poso pende di makwe na dibangana elongela au na tena osula londo lao. Nde ya bandolo jitala ngedi. Poso lasu di titi kengenge lende onyo laso na ponda bimune balonge besambi pe tobola biso na ditobe nje na diposino na kwale na oponda ntenge. Nde kasunya bana baloba etingame nde tongwea na male okasi te male wende etom na miakisan o londe longo dongo oma male oma nyono na moto nde tobotobo oma nyono na loba muna tete muna yeye nongo nika mwenya nde onenge otete nango na posolongo nde na tingame onjeye na oposino lewa musen buka mambo mese omayombo no basi omakane no loba longo otingame owanja wa momene na muititie otingame owanja wa momene na mukamusi teme otingame opotise wa momene na jowela losango e momene tete momene tete asuwele wa olondolongo la dolisane mo. Na belongisani be na bebao seto na belongisani be na wase e mabola noa o dina la Kristo Yesu sangwasu nde dikwadino. Tete lobala nde dina la jongisela su. Masoma matengen be mongo onyola yene yala. Yo melende biso na je etom na miakisan oposo ebanja to lambo to diwo disi malata loba na mwasingedi. Diposi te loba ke diposi nde loba. Leye biso otingame onje ye na diposi no. Nde ye te na disi posi loba ongwane pe biso sontane na ke diposi nde mwasingedi. Nde na disi na nga ndoti okusane wa nje ye na okakano babe na baposi wa. Na mse ya lango wabeye tobotobo mikusa na bana banyuwe na balemo na iwie na mongele pe babowedi na bato babeboa babese be na be msoloki bamayanga be bachaka bepe lele babonde dango wabe babotingame na mabele wa onyola mwemba mongo na mabele wa onyola mwemba mongo papa loba na mabele wa onyola mwemba mongo nena mango ya momu koise ngumango tusebolango onala Yesu Kristo. Amen.